кхузахь дина зударалло хир болу мела ял, дика ойла йинчу ойланал хир болу мела ял, ладоьгӀучу ладогӀа хир болу мела ял. Хьалха Дала гӀуллакхе дина бу вайтина волу Делера салам-маршалла цунна, Делан элчан сий долуш Мухьаммад пайхамар бере вай. Делан элчан доьзалш бере, Делан элчан асхьабаш бере. Делан элчан дӀахӀоттийна вен, вешан устаз, гӀовс волчу Ӏовдина бере, Ӏовди вена бере вай. Делан элчан охьабогӀу, Делан цӀена шайх, деш бере вай. Делан элчан вешан устаз, гӀовс волчу Ӏовди карал кху ден эхар везина, Делан Дала Шамон беле вай, Сайд-Ахьмад беле вай, ТӀаусен беле вай, Табарикан беле вай, Вахин беле вай, Малкан беле вай. Делан Дала Халисна беле вай. Турбалайла. Делан ваш бу кху ден эр охуш беле вай. Цаьрца де сабин вай дайш, нанош, йижарна важан беле вай. Ламан кхачу кху бушун кеш охуш беле вай. Ӏовди ден беле, Ӏовди нан беле, Ӏовди доьзалш беле вай. Я Раббана, хьан везан Дела, хьайн къинхетаме, я шафаӀате. Устазе пайда дикане, иза кхачу я хьокъу бакъдолчу тӀедогӀу тховкхаш те. Я Раббана, хьан везан Дела, хьан дуьхьа цунна хьокъу бакъдолчу тӀедогӀу тхуна Мухьаммад умматан гечдар хилира, я Рабби, я АллахӀ. Амин, АллахӀ. الفاتحة. Юкъахь болх беш хилча, хаа цара иза, хьо зуькре хьоьжуш хилча, хьо зуькре хьалгича, тӀаккха хуур ду-кх и болх эцар боцуш болх бу аша. Термер болх бац. Дели элчий, массо а эвлаяъ устаз Ӏавда, Ӏавди вели, реза хилла шун веза воккхун Дела. Амин. Дали, ас массо а эвлаяъ ас могушалла йойла, хӀара болх мел беш волчу веза Дела. Ас сан шу деза а дезаш, кӀезиг нах Дела реза хилла эр ду шу, Дела реза хилла шун веза Дела. Амин. Дела реза хилла. Вай кхана рузбан де ду. Рузбан ма даьллинехь, оцу Анзорагахь, оцу Чарма юкъара. Ӏамирбек веллачохь, цигахь зуькрехь хир ду вай. МаьркӀажа ламаз дича, ИсмаӀал веллачохь. Вай тахана дара цигахь, селхана дӀавеллина ву. Оцу ИсмаӀал веллачохь, маьркӀажа ламаз дича, зуькрехь хир ду вай. Да, кхин тӀедерг тӀе эр ду. Вайн хӀинца 15 минот ю ламаз хан дара. Шайн барт болчу цхьа назма ала, оцу чохь болчара ала а. 789 приор хьенан бац, цхьана новкъахь ю бац. Шайн луъучу цхьана назма ала, кегийна жима хьахийша. ЛадогӀалаш, ладогӀалаш. Кегийнаш ладогӀа назма. Рамзан! Нурид давиги.